Meta di Aruba, mas cu e cantidad di turista ta e calidad di turista cu nos kier atrae. Ta importante pa atrae bishitantenan cu por gasta riba nos isla. Por bisa cu Aruba ta cera un otro aña positivo pa locual cu ta trata turismo. Ora haci un analisis y mira naturalmente performance di loke ta trata hotel, pa loke ta trata loke turista laga atras den nos economia y naturalmente e grado di ocupacion como tambe e ADR y RevPAR, bo ta mira cu pa december esaki tabata uno sumamente positivo tambe pa pais Aruba, crecemento den cada un di e sectornan aki, tanto pa loke ta trata grado di ocupacion, tanto pa loke ta trata RevPAR, ADR y naturalmente e cantidad di bishitantenan cu a keda riba nos isla. Aruba pa 2014 a conta cu un miyon 72 y 82 bishitante, un crecemento di mas cu 200,000 desde 2009 cu tawata 812 cu 623 bishitante. Pero separa di e cantidad, nos ta toca tambe e tema di calidad y cuanto un bishitante ta dispuesto pa laga atras. Teo nos a papia di e kantidat di bishitantenan ku nos auto tin. Pa loke ta trata RevPAR, e Revenue per Available Room, si nos mira na 2009 esaki tabata na 127 dòler ku sinku sèn, awe el a terminá 2014 na 185 dòler ku 46 sèn, un kresementu anual kada aña, pa kual nos por mira ku kompará ku 2013 e RevPAR a krese ku 20.6%, yegando naturalmente i surpasando e meta ku nos a bisa un rato pasá di 9%. Tin diferente faktornan naturalmente ku a kontribuí na esaki, pero asta ora bo saka e faktornan afó, manera e kresementu ku nos a konosé a base di e kambionan ku tabata tin den tarifa, Tòg bo ta mira ku nos a surpasá e 9% di loke tabata trata e meta ku nos a pone desde aña pasá pa e siguiente añanan nos dilanti. Ta trata aki di un oumento di algo mas ku 60 dòler. Pero si mira e preis di kamber mes tambe a konosé un oumento. Pa aña 2009 e preis di kamber tabata 176 dòler ku 54 sèn i na 2014 esaki a bira 233 dòler ku 85 sèn, un oumento di 18% ku e turista ta dispuesto pa paga. No solamente nos a mira e sifranan kaminda ku tin kresementu den e kantidat di personanan, ku tin kresementu den e preis di kamber, komo tambe e revenue per available room ku nos tin, RevPAR na Aruba, pero tambe mas tantu bishitante a keda na nos hotelnan tambe, apesar di e fenomeno ku nos konosé di hendenan ku ta kedando mas i mas den residensianan, ku ta kedando den apartamento, den kondominionan. Sinembargo, tòg bo ta mira un kresementu signifikativo di 2009, ke tabata na 72% pa 79.3% na 2014, ke men un kresementu porsentual tòg basta signifikativo. I pa lokual ta trata e plaka lagá atras, aunke ainda Banko Sentral no a kompletá e sifra di 2014, ya kaba ta premirá e kresementu den esaki tambe. Ora mira na 2009, manera ta konosí, tabata tin un dròp den esaki di 9.5% na momento ku nos a asumí responsabilidat i ta mira e variantenan positivo kada aña pa loke ta trata e kresementu den tourism receipt. Aña pasá nos a krese ku 7% kompará ku e aña anterior. Pa 2014, naturalmente Centrale Bank no tin tur e sifranan, pero e promé dos kuartalnan ta mustra kaba un kresementu di 4.9% pa loke ta trata e promé mitá aña di aña pasá. Den sifranan apsoluto bo ta mira ku nos ta krese tambe paulatinamente, meskos ku e kresementu ku nos a mira den loke ta trata e kantidat di bishitantenan di 2.1 biyon ku tabata ta na 2009 pa 2.6 biyon, ku nos ta papiando di mas di 500 miyon florin di kresementu pa loke ta trata e kontribushon ku turistanan ta laga atras den nos ekonomia. Mas aki rato nos tin tambe e comentarionan di AHATA pa cu e cifranan di turismo.